Muthuji wa siasa Oscar Mutugi augite abunge nibo bacokeretwe ni nthao nyuma ya Rais Ruto gwitikiria kweberia Finance Bill. Mutugi augite abunge baria baingi kinya ni baremi kuriunga icigone biao ni kwithirwa baria babaringire kura ni bakwigua baringi nthi bunene. Abunge ba Meru baria baingi ni ba kiama kia UDA ni bonekanire kugwata mbaru wendi bwa Rais Ruto antu a kuthingatira uge bwa aringi kura, untu bubu nandi bukioneka kwangaratania njota ciao cia gisiasa. Mutugi Kare na rugono ruu. Nyuma ya mbeu mbithi na riitwa Gen Z kuthithia maandamano jamarito iguru ya muswanda jwa kigina jwa mwanka jwa 2024, gukurukwa ni mbunge nene, na mutongeria wa mugongo ethira akirita migambo ya kuregana na muswanda juu. Nandi akiaria muthuji wa siasa Oscar Mutugi, ariuga kiri mucetho juu junthe, abunge bara bakurukirie muswanda juu nibo baringite mbao ya oome, akiuga nandi batina kanya kangi ga kwithira gakiregana na juu ta uria mutongeria wa mugongo arareganire na juu. Wonanitie the biggest loser, kana bara bombite, bara bakwethirwa bakiringika mono i makarika ja finance bill iu kwithirwa igicokua ni members of parliament. Na members of parliament, gitumi baringikite sana ikwithirwa whereas president narari na kaanya ka ku recall finance bill iria, members of parliament guti kaanya barethirwa benako ka kwithirwa bakicokia kura yao ya yes iria baringire ndene ya parliament, despite mwananchi kwithirwa akiaria na o mubunge. Ananchi ibaritite maoni jao kabisa na bethirwa bakira bunge bagakurukia finance bill. Na bunge nabo for one or the other reason, kethira ikulazimithua balazimithirue ndene ya bunge, kana kethira ka batathikirire uria mwananchi augire, ibetire bakurukia finance bill. Kingi Oscar ariuga abunge ba Meru kuuma bari gukurukia muswanda juu jwa kigina, ni baurire maturene, na ntumwa yao nandi kiri bo ni gucumiria kiri mwingi, batige gwicitha baumire baranire na akari baria babaringire kura, bethire bakibera gitumi bakurukia muswanda juu. Abunge betu mwanka thaa ici, ngwitikia kuuma bill iria igukuruka, uria tumenyeretie kubona naaja weekends, bakithiurunka na ngari, be micemanione, be tunicene, ibethiritwe baurite from the public eye. Ntikumenya kethira ni nthao, ntikumenya kethira ni ugua, indi abunge baticitha mwanka utirio. Ibaumire, beze baranirie na antu, babere bwa mbere niki baringire kiuta ti na uria mwananchi enda kura ya finance bill iringwa, na kethira ni urekeri, nontu itukwona bangi ibakuromba urekeri, ibeze barombe mukari urekeri, niuntu kinya baicitha, ntikwona jeka kwirwa bagaicitha mwanka utirio. Muthiene Oscar Mutugi ariromba Gen Z gutigira kenda kwebera mathina jaria Kenya gukurukira thaa iji. Kiri kithurano twitite batigire bari na kura, na bathure atongeria batikuthuria ni kiamene kiriku bari, na bethire bagicebanire na kuthura atongeria na njira ya mucibi jwa kiama. Tweberieni thina ya kuringa kura on party lines. Turetereni mutindo jwa kuringaira antu kura on merit. Nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Nkare.